Leicung khuazaram ki ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube China in nan kutnem kan tlai ṭhan hna. Pathian lamhruainak thawngin November ni 11 kan phan ṭhan cang. Dam in nan um cio lai ti zumhnak ka nei. Atu ka hrawng cu November ni li in ni 11 tiang kha kan YouTube kha thawng chim lonak kha kan um i a ruang pakhat te a cang ruangah khan hi bantuk in kan um i si i a ngeizia le theizia tu na kan thiam lai. Lengcung tlang in tha a pe i ka thawngpang chimmi tete tha a pe i a dirkamtu zumtu nulepa u le nau nan dihlak cungah ka lawm tuk ti kha Bawipa in thluachuah in pe hna seh ti kha vun chim ka duh i mithar na si ahcun ka YouTube he subscribe te rak kan tuah piak law cun like te zong khi thazaang rak kan pe ti kha hika mun in sawm kan duh hna. Hi bantuk in nan thapeknak thawng atu hi subscribe zong tampi ka ngei. Cun share ti zong kha hika hmun in rak ka bawm ve u law a zo in zo solo in share ti zong in thazaang rak ka pe ve u. A ngeih ciami nih ti kha a dong a hmasa bik ah vun chim ka duh. Kan thawngpang chin dingmi cu a hmasa bik ah zeidah cang kan ti si ahcun KRF kuat tangah ummi hna nih Kawl ralkap minung paruk an thi timi khi an thah hna timi kha kan van chim ta hmasa lai. Nizan November ni hra ah khan Mon ramkulh Chethu peng Inkabu khua ah khan Maitet tung a hngahmi Kawl ralkap minung pakul cu KNDF kuttang i a ummi nih bomb in an va puah hna i mah bomb an va puah hna nak ah khan ralkap lei kha minung paruk an thi ee ti kha thawng kan theihmi si. Sagaing ramṭhen ah Kawl ralkap le KORL kahdohnak ah Kawl ralkap le minung panga an thi. Nizan nizan ah khan Sagaing ramṭhen Ayadaw le Mungzua khuakar ah khan Mawṭaw pathum in November thla ni kua zanlei ah a kalmi ralkap cu KIO, KORA kuttang a ummi phu ruk nih PDF phu ruk nih Kawl ralkap kha bomb in an va puah hna i minung panga an thi i hliam a tuarmi kha minung pahra an si ti kha nizan ka thawngthanhnak an tuah. Cun November thla ni 11 ta kan chim ta lai. November thla ni 11 ah thil a cangmi November thla ni 11 ah nihin thil a cangmi ah KA le KA le KNDF i bawmh in Kawl ralkap an thah hna kong kan chim ta lai. Nizan November ni 11 ah khan KA le KNDF i bawmh in ralhrang he i kahnak a chuak i KNDF lei kha pasal ṭha minung pakhat kha a nunnak a liam ti kha thawng kan theih. Ralhrang lei hi minung pakul an thi i hliamhma a pumi zong hi an tam ngai tiin KNDF nih khan cathan an chuahmi a si. Mah cathan an chuahmi ah nizan ah tuni bak ah a cangmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun Thantlang thil a cangmi kong kan van chim ta lai. Thantlang ah thil a cangmi kong ah Thantlang hi Kawl ralkap nih September na hlei riat in Thantlang khua hi meikang hram aa thawk. Aa thawkmi a si i mah kong ah hin keimah nih ka theih khawh tawk in ka van chim ta lai. Thantlang khua hi September na hlei riat ah khan Kawl ralkap nih inn mei i ra duah. Mah hi kahdohnak a chuak i pastor pa pakhat zong a nunnak a liam, mah ka kha a liam ti kha kan theih i inn hleikua kammi ah khan September thla ni 18 ah hin inn hleikua bak hi Thantlang he inn a kang. Cun October thla October thla na hle October thla ni 20 le ni 9 ah hin a voihnihnak ralhrang nih inn a khang ṭhan i 160 bak kha inn a khang ṭhan ti kha kan theih. Cun November thla ni ruk ah inn riat a khang ṭhan. Cun November thla ni 9 ah inn hnih a khang ṭhan. Cun November thla ni 10 ah inn sarih a khang ṭhan. Atu ni November thla na 11 ah hin inn thum a kangh. Za le inn thum a kangh ti kha kan theih. Mah hi The Chin Post nih van ṭialmi si i atu ni ah hin zanlei nazi 6 le minute 20 tluk hrawng ah Thantlang khua Lungtial Bo lei Villa Villa Hotel pawngkam i ralhrang nih inn an khangh. Zan a si caah a langtlang in kan zoh i inn hnih inn thum hrawng kha a kangh lai tiah kan ruah tiah in The Chin China nih khan The Chin Post nih khan a van ṭialmi a si. Mah hi kan hmuhmi a si ti kha atu ni bak ah ralhrang nih hi bantuk hi inn a khangmi a si ti kha kan kan si. Atu tiang hi zeidah a phan lai ti kha hngalh khawh a si rih lo. Cucaah Thantlang cu hi bantuk in inn a kang cuahmah i ngeichia lungrethei van sang khi a si ko ti kha van chim ka duh. Cun NUG nih thawngthanhnak a tuah. NUG nih atu ni bak ah thawngthanhnak a van tuahmi ahcun zeidah cang ti cu Kawlram ṭapi lung in thawngthanhnak a tuah. Mah Kawlram ṭapi lung in Kawlram pungphuat in a tuahmi cu February thla nikhat in unnak a lang hnuah ramchung buainak a chuak lengmang i kan hnu zar zong kha kan hnu thla zong kha a ra than cang i atu thla zong hi atu zong hi a than ṭhan rih. Atu hi October October thla in October thla October thla ni sarih in November ni ruk tiang kahdohnak ah ralkap a thimi a vun chimh. Mah a chimmi ah zeidah cang kan ti si ahcun Mah Kawlram hi Kawlram pumhluat in October thla in November thla tiang hi kahdohnak hi kahdohnak hi voi voi zaruk le voi 60 le voi riat bak a chuak. Mah voi zaruk le voi 60 le voi riak ah hin tlangcung hriamtlai phu siseh PDF siseh i bawm in zapi te huat in kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak a chuakmi ah hin Kawl ralkap lei hi minung 1000 le 1309 an thi ti kha thlakhat chung bak ah hin NUG nih khan thawngthanhnak a tuah. Cun hliamhma a tuarmi hi Kawl ralkap lei hi minung 463 nih hlian an tuar ee ti. Cun sualnak ngei lomi sualnak a ngei lomi mipi sualnak ngei lomi mipi lei kha zei kan ti lai cu a thah a nonmi hna hi minung 313 hi an thi e ti kha NUG nih khan atu ni bak ah khan thawngthanhnak a van tuahmi si ti kha vun chim ka duh. Cun AAPP nih a van tarlam ni ah zeidah a tarlan ṭhan kan ti si AAPP nih February thla nikhat in un a lak hnu in Kawlram punghuat in zei kan ti lai thahnonnak a chuakmi ah hin Kawlram nih a thami hna hi minung 1252 hi Kawlram nih a thah cang hna. Cun tlaih a tongmi hi minung 900 le minung 9979 kha tlaih an tlaih tlaihmi an si cang i cun mah ka cu thlahmi ah hin minung 1554 hi thlami a si ee ti kha APP nih khan a vun tarlangmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun atu hi Kawlram punghuat in nizan ah NUG zong nih UN Security Council zong nih meeting an tuah. Mah meeting an tuahnak ahcun hnabei ngai in kan um i mah hnabei ngaimi kan ummi cu zeidang si loin Kawlram hi a hrem cang rua lai, an patate ṭang a lak cang rua lai kan ti lakah nizan i November thla ni riat in innka khahrum in UN nih meeting a tuahmi cu zeidang si loin Kawl ralkap nih thil a tuahmi hi a ngol ding a si. Atu cu hi bantuk in ramchung mei a duah in a ve lo mah tikah cun hi bantuk hi thil ṭhalo bak si kan dokalh a ran khawh chung in a chia hau ti kha UN Security Council nih cun kan an nawl tu in Kawlram kha an nawl e ti kha thawng kan theimi si. Cucaah u le nau hna thlacam daithlang lo tein kan ram hi kan tei hrimhrim lai, kan tei hrimhrim lai. A ro hlan ah kan tei lai. Nan tha chia la seh. Lungrethei vansang um hlah u. Thlacam ko usih. Nawlngeitu Pathian sinah tu hi thlacam ko usih. Cun Zomi Thun nih Bumu ci Zomi Thun nih nizan nawlngeitu Kawlram lei biachimnak nawlngeitu a si vemi Zaw Min Htun nih khan nizan ah bia a chimmi zeidah cang kan ti si ahcun mah ka hin Kawlram mipi hi kan ven cawk kho hna lai lo, kan ven cawk kho hna lai lo. A ruang cu PDF le tlangcung hriamtlai phu le CDF nih an thah hna. Kan ven cawk kho hna lai lo, kan ven kho ti hna lai lo. A ruang cu CDM a tuah duh lomi an thah hna. Dalan ti in mipi dalan a si lomi vialte an thah hna. Cun khuabawi kan khimmi hna vialte an thah dih hna tikah hi bantuk ah hin kannih nih mipi kilveng dingah kan i tim lengmang ko in kan ti khawh chung in mipi hi kan kilveng ko. Asinatein a thli thuk in an thah lengmang hna tikah kan kilveng kho hna lai lo ti zong kha Zaw Min Htun kan i zan nga bia a chim e ti kha thawng kan theimi si i hi bantuk caan te ah hin nan tha chia lo in atu cu Kawlram hi ral a tho cennak hi Sagaing ram a si i kannih Chin ram a si. Cun zahan zong ah ka chin cia bantukin Mindat hi atu hi ral an thomi an tuknak an i zanti ni i a cangmi ah 91 bak ral an tuk cang hna, ralkap an tha cang hna. Cun CNA, CNF zong nih ralkap an tha hna. Hakha zong thil a cang, a dangdang zong thil a cang tluahmah i atu cu ram chung hi atu cu ṭhal lei a pan caah thi lonak hi a fak chin lengmang a fak chin lengmang lai. Cucaah ram zei kan ti lai cu ram chung ummi vialte nih zeikhom si ah thlacam le fingkhur te um ko usih law ti kha hika hmun in lengcung tlang nih forhfialnak tlawmpal te vun chim ka duh i a ka zohmi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Ka chim khawhmi te hi mah tiang si seh law ka YouTube te subscribe rak kan tuah piak cun subscribe a tuah ciami nih cun like te zong rak kan tuah piak, share in zong thazaang rak ka bawm hram u ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Na a ka zohmi nan dihlak cungah Bawipa in thluachuah in pe hna. Chun ṭha mang ṭha ri ko ne u.